Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, selamat datang kembali di channel Salam Sehat. Pada hari ini saya akan membuat tutorial bagaimana cara pijat untuk mengatasi batuk dan tenggorokan gatal-gatal. Yang mana yang pijat kali ini adalah titik refleksi pada telapak kaki. Dan untuk melengkapi tutorialnya, teman-teman bisa melihat tutorial pijat saya sebelumnya pada video pada gambar sebelah samping ini, dan kemudian dipijat seluruhnya, jadi habis kaki terus dipijat ke tangan agar hasilnya lebih maksimal. Baik teman-teman, untuk langkah yang pertama yang dipijat adalah titik ataupun meridian yang mengarah ke dada, leher, tiroid dan juga paru-paru. Yang pertama kita pijat adalah di sini. Ini adalah untuk pundak dan juga leher sampai ke sini ya. Dipijat-pijat seperti ini. Dan sebelumnya teman-teman juga mengasih minyak zaitun ataupun hand body lotion pada sekitar telapak kaki yang pijat ini agar hasilnya lebih maksimal dan lebih lentur untuk otot-otot pada telapak kaki kita ini. Setelah selesai, teman-teman pindah ke sini ya, di bawah ini bawah kuku pada jempol kaki kita, pijat juga seperti ini. Ini untuk titik di hidung kita agar pernafasan kita menjadi lancar. Kemudian pijat juga di bawah jempol kaki kita di sini ya. Nah, sini dipijat-pijat seperti ini. Untuk waktunya sekitar 2-3 menit untuk setiap titik-titik meridian ini. Selanjutnya turun di kelenjar tiroid. Di sini letaknya di sini, teman-teman pijat agak merata ya. Jadi seperti ini, diputar, ditekan, diputar seperti ini teman-teman, sampai merata ya, dari atas turun ke bawah seperti ini. Titik selanjutnya adalah paru-paru di sebelah sini teman-teman. Nah, tekan-tekan seperti ini. Untuk pemijatannya sama sekitar 2-3 menit ataupun 4 menit juga bisa, sampai teman-teman merasakan nyeri ataupun sakit di titik-titik ini menjadi berkurang, ataupun telapak kaki yang dipijat ini menjadi lebih hangat teman-teman. Setelah dari paru-paru kita beralih ke punggung tangan kita, punggung kaki kita maksud saya. Di sini ya, sekitar 2 jari ini. Ini adalah titik untuk rongga dada. Teman-teman tekan, tarik ke atas mengarah ke jantung seperti ini. Dan sebelum dipijat sebaiknya dikasih minyak zaitun ataupun hand body lotion dulu teman-teman. Dan tadi saya sudah mengoleskannya, dan jadi tinggal mengur-ngur seperti ini. Agak kuat teman-teman tekanannya, ditarik ke atas seperti ini ya. Ini berfungsi untuk melonggarkan pernapasan, terutama pada area paru-paru kita dan juga sekitar rongga dada, dan juga mengurangi rasa gatal-gatal di tenggorokan juga. Kemudian di sini di titik akhir ini, jadi di antara jempol kaki dan juga jari nomor 2 ini, teman-teman naik ke atas sampai titiknya seperti ini, tekan-tekan juga seperti ini. Kalau menekan seperti ini lebih kuat teman-teman, jadi jari yang tengah ini menekan, yang satu ini untuk memberi kekuatan. Nah seperti ini. Ini dibandingkan dengan jari satu lebih terasa tekanannya teman-teman kalau menggunakan cara seperti ini. Ini juga boleh seperti ini. Setelah kaki
Satu, kita beralih ke kaki sebelahnya juga agar hasilnya lebih maksimal. Teman-teman pijat kedua telapak kaki kita, dimulai dari pundak terus leher. Kalau teman-teman sedang mengalami batuk dan juga tenggorokan rasa gatal-gatal, di sini agak nyeri ya teman-teman. Naik di area hidung di sini. Setelah itu kita ke titik tiroid ya, di sini. Nah, ini teman-teman pijat semua seperti ini merata ya. Kemudian beralih ke titik selanjutnya, yaitu titik paru-paru. Lakukan berulang-ulang teman-teman sampai rasa tenggorokan gatal dan juga batuk teman-teman mereda ya. Kemudian beralih ke punggung kaki tadi, di sini di rongga dada, tekan-tekan seperti ini. Nah, ini tarik ke atas mengarah ke jantung. Yang terakhir titik kelenjar getah bening di sini. Nah, tekan-tekan seperti ini. Tarik dari pangkal sini menuju ke ujung sini teman-teman. Yang agak kuat menekannya dengan cara seperti ini. Nah, itulah tadi teman-teman tutorialnya. Jadi setelah teman-teman pijat di daerah kaki, dilanjut ke pijat ke daerah telapak tangan kita ya. Yang mana videonya teman-teman bisa menyaksikan, nanti linknya saya taruh di deskripsi ya, supaya hasilnya lebih maksimal. Sekian dulu teman-teman tutorialnya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan share channel Salam Sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.